Apay, sa dino ti papanam, marituyang. Mapanak gumatang itibugoong di tatersena ni Marikwanang, maray. Mapan ka lang gumatang itibugoong, naka-make up ka pa'y. Bagay kumulaang to'y lipstick kaw, maray. Ay namaray, naglabasit mo't unay, sapay nagsilang. Siyempre, inikak iti pagpasilang na. Sige, maray, panawan ka na. Agsibog kalata kadagiti masitas mau. Ay, umaikan ko anang, saan kang agbat-bati? Ay, umaikan. Nakigtot ka, anak kakita kanya, maray. Sino kumamati saan ang makigtot di talangam? Apay, sa anak ka di api mintas. Nasobra am tinagpulbos, maray. Permi apim mo raw day tarupam. Nabayagan nga arapaap ko ti pumintas, maray. Day tuyin ti gundaway ko. Sapay day talang matrupam ti pim mo daw. Nagpatinggalaang di tatenged mo tinapu daw. Ay namaray, san ka ka din nga aguyaw no kasta nga umapal ka? Sanak nga umapal, maray. Ibagbagak laang ti pudnaw. Kakaiso na nga inggatangan nak ni badong ko iti kompleto a make-up. Inggatangan na ka? Wun. Ay, gumata nga mangkiday, maray. Anya ti gatangam? Day jay man neo. Data. Day tamot subsob mo ti pangitudtudom. Amok nga raud. Ipakpakitak laang mo'y nalabag a lipstick ko, maray. Wan, amok analabaga day ta lipstick mo. Ay, anya akid din ay ati panangipasiikat mo. Mala, iyawat mo nga roden, agigat-gatang. Anya ay ati gatgatangam, ibagam nga minan. Day tabogo, aw. Kundi make up. Bogo ang malagayam ti umay na gatangan. Surot ka. Tuyang, nakaluto ka? Nakaluto akon badong. Umay ka mangani. Ha? Nanano day tarupam, Tuyang? Pinagpulbos mo sa magyarinan. Tauray ka lang nakito. Nagpapinta sa klaang may. Inusar kaw, di ginatang mo a make-up kaw. Saan ka mo mintas, Tuyang? Anya? Adadama alimad ka. Ay, agtala ka! Kaya't mun samot, asaan ka nga ilot-lotwan, ete ka na. Nakitam ni Marito yang maribada. Ay na limabas ijay balay itay. Nakigdutak ang nakakita kan kwa na. Takas taon ay tipos kol ti make up na. Makakatkatawak met nga rod, tanaglabaga unay jay bibig na. Anya nga tatinaknakan ni Marito yang taag make up meton. Win nga rod No kaano abim makat, isumutan ti panagarjud na. Damagak man kan kamaray. Anya dayta. Bagay ka din ni Marito yang ti make up na. Maray, adda ka di sa bali at tao di Twitter senam. Awan mo ti amok, doa talaang maut. Kwa maray, ibagak ti pudnaw. Hey, saan na abagay ti ag-make up? Kasla al-aliya. Daytoy lang matimakonak maray. Agbibisain a pumintas. Kaba, bain. Banatiran, tadudut mo, kalilibnusan. Nagpintas kan ayatuyang kaskala artista. Hoy, Tuyang! Tuyang! Aw, apay aya, nalpas kamutin anangan, mapan ka ni Jay Bangkag. Apay, agmalmalam ka nga papapintas dito sa ngwanan ti Sarming aya. Nakaluto akmutin, naramid kong ti trabaho. Kaya dyan ngay nanganam, apay, di mo inawan. Sino nga tururayam nga ginaw? Ay, sakto madamdama. Ay, jakman mo, no apay nga papapintas ka. No awan na saya at ngay bagam, pumanaw kan. Di mo mga bagay ti agmikat. Sila'y, uyawan nakpay, taawan ti meriendam inton madamdama.
Awan samot na imas asid sidaan ni Kumari Matuyang. Nasadot mo't nga agmula-mula. Sana kas kanyak nga ado timulak anateng diti paraangan. Ay kit, ingka mapadigwan inton madamdama ta adu matoy karne ti manaw. Apay nga maintasaan nga agtaraken iti manok asidaan da ken ni badong na. Ingka kapadigwan tapno makasidada iti naimas. Wen, inakpadigwan inton madamdama. Kendi mo liplipatan. Yara sa asmaw, adidak to liplipatan inton eleksyon. Na, isumot lagayam nga agpadigo ka, taag kampanya ka. Pasit na amin de ka. Uray gayam adda ka dito'y balayaw. Naka-make up kalatta, marituyan. Siyempre ay maray, kayat ko gayam anapinta sa klata. At to'y gayam, awatem. Ipapaitid ni Inteng asidaan nyo kan ni badong mo. Karniti manaw. Ay na, makapabisay. Ay, agyaman na kamaray. Ha? Anya dayjay? Kaslaad na natin nag-akaldiro. Ay, jay po sa mi maray, agkalkalong ije kusina. Na. Jak pa'y ngamin nakainaw. Saan ka pa'y anak kainaw kat anyat urasan? Panagluluton to man iti pangrabi Una agpay mo't at agpapintas. Umay kunto isubli da ito'y malukong mo, maray. Awan ngamin tinalinis ang malukong apang yakara. Jak pa'y masangaw taginaw ita. Hanggang, agrik-reklamo dagiti karuba danana tuyang kantata ba daw? Tapay ngay. Naggurugit ka nung ngamin ti arubayan da. Uray lagtatayab dagiti bulbulaw. Kas kada basuray di arubayan ti karuba da. Kit, ingka ibaga ka ni Nanam Atuyang Ay, kunak ano si ka ti mangibagang kail? Si kanta aduter aramidak. Para lang matmapan mangibaga. Mabainak sa. Ana tuyang, ikwarog day daw. Daw may ko ibaga. Nanatuyang. Ha! Disturbo ka magsikakwaraw. Anyaya ti bagam. Ha! Abay, kastamot ng tirupam, nana. Agda magkapay lang. Agpapapintasak nga, ma'am. Agpapapintas ka? Wano agpapapangit ka? Na, nagmadimatan ti panagsasaong kwaraw. Ayan tay pang-urkaw. Ha? Nana to yan. Ha? Saan nakapanguri na? Agungat ka mo tinadagaws. At dalango may kuy bagakan ka. Ibagamawn, darasam, tasimpa agpay to'y make-up kaw. Linisan nyo kano ti arubayan yaw. Nagkuna! Nagreklamo dagiti karubayaw. Tapay ko mga reklamo da. Isodan ate umay manglinis no kayat da. Masangom ti ag-make-up. Di mo mat masango ti aglinis ti arubayan ya. Agsaw ka pa'y ta talaga pang-urang kan kwaraw. Ha? Ala, pumanaw kan! Pumanaw ka. Ha? Nakauy-uyong kayaw. Nay, apay ko araw. Ay. Nagtartaray ka naggapod na balay da marituyang. Kasanaw, napan ko lang baga kininana to yung aglinis si arubayan na. Kinagura na kaon. Panguran na kanukit dahin. Ay unay mo daytan. Timaraya ko na, tanay. Ikamat namot kanya akong ti pangur na. Saan na amasango ti aglinis di tabalay da? Ay, Nga masango na ti ag-make up. saan namat nga rod ang bagay? Kasta nga rod mo ti kunak. Imungat-mat na ni nana to yang. Manipod na surusuro nanti ag-make up. Inungtan ni marituyang ni Kwaro. Uwan ka no. Katpudnumat ngamin ang nagrugit jay arubayan da. Agkaiwara ti bulbulong kas kada basura. Si kamang kiditi mangibaga ka ni Mari Atuyang. Talinisan na anaimbag. Tapay ngay nga ibaunak. Katno si kati kapitan. Ay, wun. Kaya mo kong teramidak. Ni pari ba dong ti pangibaga? Nasaysaya at pay no kasta. Lumabas kat madamdama dito'y balay. Ay padaanak man ta iso ti kasarita. Mare,
Asino ti karurugitan ti arubayan na dito barangay tayo? Ay na naglakaasong batan day taas sa lunsod mo, Maray. Uray sa anak ko nga agpanunot, masong bata. Day ta arubayan da marito yang ken kabadong ti karurugitan. Naglaing kan, marikuanag. No kumakasano ti kinagagat ni marito yang agpapintas. Kasta kumamo ti kinagagat na nga agdalos. O, di mayat kuma. Kumaa. Diyay matlaro pa na ti amuna nga asikaswan. Di namot nga rod bagay. Ay, di mula ibagbagan day ta iti sa balay, Maray. Tama nga numaidanon kan kwa na. Kat kagura na ta ni Marituyang. Mabit man lang, paray. Apay paray. Agrik-reklamo nga men dagiti ka aruba yaw. Ta nagrugit kano ti arubayan yaw. Kuna kung kahit, agreklamo dan. Ay amumo na ya. Nabayag nga mo daytan paray. Imbaon ko ni Kwaraw mapan na ibaga ken ni Marituyang. Ang nagungit ka naw. Ay na, talaga ang naungot ni Tuyang ko ita paray. Ha? Nakasagana lang tayo pang urna. Ay, kunakun kay. Imbaga, tasaan na akinagat ni Kwaraw. Naa, apay agkagat manan ita ni Marituyang. Ay na, naungit ko naktumay paray. Ay, si kalat ti mangibaga nga aglinis iti arubayan yaw. Mala, tayo turturod ko nga ibaga paray. Ay, apay maputang kagaya. Ay na, di mo lang mo ti ugali na ita paray. Simmabalay. Tuyang may lab. Hadda ka man nandito sangwanan nito Sarmeng. Ay, di nakdisturbuan nga agpapapintas ba daw? Awanan usa rin ta pinggan ken malukong. Tasan ka mga ginainaw. Ay na, madamdaman to daytan. Di mo pa yun masangot aglinis dito arubayan. Ha! Uray ata napintas, Awan serbi na ti kinapintas no narugit ti balay ken arubayan tuyang. Sikan taglinis, no kayat mau. Anya nga ti kanenta ita. Kahit saan kamot ang naglutaw. Ay, katsikan na tagluto, no mabising ka. Hamom tuyang, kaguran na tanda iti karuba. Ayawan bibiyang ko kadakwada. Basta napintasak, period. Saan ka mangarod na puminpintas? Talagang sakit di akayat mo ti mapangura, bataw. Ay, saan mo nga ilayat dahi tapang mo kanya, tuyang? Nasakit dahi ta, nasakit. Tapno awan makunkun na, maribanang. Umay ko isublay dahi ti malukong mau. Ay, agiyamanak, Marituyang. Ang, kasla saan samot anainawan. Diyan na sangong ininawan, maray. Ay, unay meten akinabisbisay, Marituyang. Ay, kat siyempre, amaray. Kaya't ko gayam ti pumintas. Ay, saan met anasayaat, numasobraam ti pumintas. Tapay asan anasayaat. Wen tamabaybay am dagiti trabahom di tabalayaw. Makauray dagita, maray. Kano talaga ajak masangaw. Adama ni badong ko amabalin nga ibaon ka. Ay, kaasimot nga rod ani badong mo. Isu lang nga rudan ti mapan agbangkag. Isu pa'y ti paglutwam, kas kada paginawam. Ay, di ka lamasyan mat kan ni badong mo. Asino dagijay kinasaritam, Kapitan? Dagiti ka aruba da Marituyang ken paribadong. Nanayo nanti may nagreklamo. Gapo iti narugit nga arubayan da. Ide, may salaang akaaruba dati nagreklamo. Ita, aminan akaaruba daan. Hey, dapay nga tao may agreklamo aya. Siyakman baray, ito may agreklamaw. Ha? Ne, anya nga iti ireklamo, ka ba daw? Ay, agtugaw ka man pare. Ay, ireklamo man ni Tuyang ko pare. Ay, uray si ka. Agreklamo mo tin. Wayng, kasanaw. Saan na namasangot agluto iti kanin may? Ultimo aginaw. Saan na namasangaw? Sige. Ituloy mo ti reklamong pare. Tapno ada pang ibasarak amang sitakan ni Marituyang. No kasaritan pare. Mabalay nga inayon mo nga ibagaking kuana. Asaan na puminpintas iti panag-make up na. Ay, kagura nakit din ibagak daytan pare. Laki day. Apay, kabutang mo pare. Kano si kati kapitan? Ay, wanan ya. Ay,
Iturturad ko man nga ibaga. Nagpapintasak iti kastaunay, kapitan. Sakbay nga imayak dito'y barangay house. Ewan nga ron. Talaga napintas ka. Ay, thank you, kapitan. Ah. Si kalaang tinakangagak iti dayta. Napimpintas ka pa'y kumano, aglinis ka iti arubayan nyo. Mamin ano mula agwalis ngay. Oh. Ay, bayam, kapitan. Agwalis kadagos. Kaya tapno sanda ka akagura kan ireklamo dagiti ka arubayaw. Oh. Ay imay da nagreklama, kapitan. Nagreklamo tupay ni Badong, tadi mo kano ilutlutwan. Oh. Imay na imbaga daytaken ka, kapitan. Kunakmet akasarita ka, ta amok adenggen na. Sa bagay, pudno dayta nga imbaga ni Badung ko, kapitan. Saan adakas ti agpapintas? Kwa. Amok no anya tituloy ti ibagam, kapitan. Unaan alapasan dagiti trabaho iti uneg ti balay. Ay, alam mo pala. Amok ka. Kaya't kulaang met apumintasak oray baketa kaun. Saanin ang masapol nga agpapintas ka, Mare? Tauray awan make-up mo kat napintas ka? Kasta kaday, kapitan. What? Napimpintas ka kiday no awan make-up mo. Tay simple ako na da. Ay na, nagbunga adagos dagiti mulak anateng dito'y paraangan. Maribanang! Nay, apay marituyang. Na, itaman pa'y asaan ka anak make up. Kunamo ngamin ni kapitan anapimpintasak kanaw no awan make-up kaw. Pudnumet ngamin, Maray. Uray si kamaray, day tamot ti makunam. Ay, wen, Maray. May mayatin natural beauty ako nada. Kastagayam. Ala, awatem da ito'y ipadigokken ka asidaon, maray. Nasangumot lang ang tinagluto. Wan, maray. Kalpasan ang naglinisak ijay balay kan arubayan may, nagluto Tapno saan ang nagreklamo ni Badungkaw. Kan, tapno mapadigwan ka may. Nagsaya atan, Maray. Ay na to yang. Awan parikot nag-makeup ka. Ngam, nasaysaya at ano kasano ti kinagagat mo nga ag-makeup? Kastamat ti kinagagat mo nga agdalos. Kan, agtrabaho di tabalay niyo. Aglilinipat tayawn! Nay, apay ang kastang matintisaom na natuyang. Ibagam kin ni kapitan. Aglilinipat tayawn! Madi mati kastang ibagbagam. Aglilinipat tayong arudaon! Anyaya ti basol may kanun ka ti bagbagam ti kasta. Apay, masapul ti basaul, tapno aglilinipat tayaw! Ibagam day takin ni kapitan! Nalawag kwaraw! Ay banang, darasam ti agluto ata mabisin na kaon. Uray sa kanggail, mabisinak matay, si kalay nga ya. Ay mabisin kami ni Kwaraw. Dandani akon makaluto. Ay umay ka manin makipangal daw, Kwaraw. Ay, saan mo't At dalang umay ko ibaga. Anyat ibagam. Dahil baga ni nanatuyang kanyak. Ajak malipatan, aging ka ajak maibagakan ka. Anya nga dayta? Aglilinipat tayo ka na. Anya? Unang gail. Hay, Makakaungat itimbaga na dayta. Anyat imbagan ni Marituyang ken ka. darasam ti agluto kunak. Umay ka pa'y lamaki istorya. Nasken amamwak inteng. Taday ja ako marek, nagadaw ti binulod nan abagas kanyak. Kuna namat nga aglilinipat tayo ka na. Ay saan ang mabalin nga aglilinipat tayo? Ay wen saan ang mabalin? Nasken asukatan na pa'y dagiti binulod na abagas. Jakmat mabalin na basta lipatan ni Marituyang Tapay ang kail. Kino imutang kanyak. Adda utang naken ka. Dakla. No umay nakpay utangan iji barangay hall. Nay,
Awan nga rod ti aglilinipat no kasta. Badaw, lipatan tan dagita akaarubata. Nagkunaking ka. Siya, tinangibaga. Lipatam ni pare Inteng, akanayon ko pagbulbuludan iti martilyaw, kas kadaragaday, no datari maanag dito'y balay. Demon sa pay insubsubli dagiti binulbulod ma. Wain, takasapulak pa'y. Kano'y di pa'y napalabas atawan mo a binulaw. Ita, ibagam alipatay ni pare Inteng. Jakton makabulod king kwa na. Uray ko manod damit sa balya pagbuludan. Awam may. Iso nga raw alipate maun, tasaan mo nga isubsubli dagita binulod mau. Ay, saan? Nalakaya ti basta manglipat. Sursur mo ma. Heh, Isuro ka. No masabat mau, saan mon apan pansinan. anya? Kasta lang, taramidam! Marikwanag, nadamag mo ka din jay kaya ta mapasamak ni Marituyang. Anya day jay aya, jay imbaga na kanikwarog, nga aglilinipat tayo laangad. Imbaga na day ta? Wan maray, ang apay ngay, akas lamadanagan ka. Ay, saan mabalinti kasta Isumot ti kunak. Saan pa'y anak kabayad kadagiti utang na diti tersinak? Ibaga nakit din nga aglilinipat tayo. Ay, sanak nga umanugaw. Ay, uray syakmut Taado ti binulod na abagas kanyak. Ay, agasam nga iti kinaatindog ti listaan na diti tersinak. Manumatan asa ko ti bagas ti binulod na kanyak. Ay, awan ti aglilinipat, maray. Ay na, nagpigsamot ng ti angin, inteng. Ewan nga raw. Ay. Itaman pa'y. Apay, awan madlaw mo. Madlaw ko anapig sa tiangin. Win nga road. Agun uni pa yan tiro. Ay, matuktuklap samot taan. Kwarog, mangag mo na jay. Wanang kay, mangigaw. Nangag na ka naw. Apay nga isungay ti pangibagaam. Kat sika ti kasarsarita. Umay ka sa manan makipangan, kwarog. Saan mo taang kay? Amot asan pa yan nakaluto ni Antay? Ay, talaga asa anak pa'y anagluto. Tanay, madandanaгаnak. Gapo iti nagpigsa nga angin. Maitayab samot tanti atip to'y balay. Madanagan ka kadi, kwarog. Saan? Napay kumamadanagan na. Na, awan apulos dadanagan niyo. Madamdaman tunday tagdanag-danag. Magan tayo pa'y nga umuna. Iso nga kagluton, banang. Ingka pa'y ilan sa dye maitay-tayab nga atip, inteng. Jak pa'y nga rod nangan. Ibaundak madan nga. Kat, asino nga iti ibaon ko? Ni kwarog kwarog. Wala nang kay. Siya akong timapan mangilan sa itiiraw. Ingkape alang ti martilyo binulod ni Paribadong. Na, saan na pa'y nga insublay? Kasaan pa'y man? Ay nakat no ibagbagan ni Marituyang aglilinipat tayon. Nay, at dapay gayam ti saan daan na isubli agamit mo. Sige, tamapan ko alahin Antay. Alah ka anakan. Naganos talaga dahi ti aka-anakak Nataraki pa'y ako nam. Wala. Nataraki lang aro din. Naanos pa'y. Nadamin kan kwanan. Isungain kan. Nagpig sa tiyangin, tataba daw. Huwag nga raw. Dandan ni Jack Lukatan da ito daw. Umay ko alahin di binulod mo kano a martilyo ni Uncle Kaw. Anya, martilyo. At mo, binulbulod ko ang martilyo king kuha na. Adda ka now. Iso ti papaala na. Ay, awan ti binulbulod ko ang martilyo, kuha raw. Pudno ka ding awan. Awan, kunak lang arudain. Kin ibagam kanyang kalmaw. Ngaglinipat kamay, ngagkumparay. Ha? Kastamot lang timbaga ni Nana Tuyang. Wain, kinupyak lang. Kanya nga tibaga kini Uncle Kaw. Awan ti sublay, tawan mo't ti binulod ko king kuha na. Kin ibagam, lipatin na kaun, kas kumpari na. Amo magayam ti sumungbat badong. Ay, katuwa na. Sinuruan na gayam. Nalaing ka pa'y nga grasawn. Way, da sinuruan na nga raw. Ita, awanen kumparaym a kapitan. Awan matan ti ko kumarek.
abanang kan kuanang. Ay, kat kasta talaga ti mapasama ka. Sanda kaun apakibibiyangan ita. Saan mo matan ida, pakibiyangan? Awan matan ti agsingir kanyak. Kaya, awanan. Kano ado ti utang ko kadagita at tao. Ay, so malako nam nga aglilinipat tayo na. Ay na, kasta talaga. Awan gayang pagbayad ka. Ay, naglaing kan tuyang. Ita, ibagamon ti kasta. Ay, naglaing kan nga agpanunot iti wagas. Tapno saan ka nga agbayad. Ay, very good, tuyang. Talaga adakkel a problema dayta na panunot ni Maritoyang nga aglilinipat tayo. Win nga rod, Mare. Ultimo martilyo ni Inteng saan da kayat nga isublay. Kasano dagiti utang ni Maritoyang dito tersinak? Kasjay nalatan ay saan mo mabalin ah? Ay, uray dagiti bagas a binulbulon na kanyak. Saan mo't amabalin akas jay nalatan? Kitaam man dito tersinak, Mare. Oh, kitaam. Anyaya ti makita. Ay, Mare. Awan mo't naka-display kadagita istanten. Nasaya tanadlaw mo. Na, bulong mo't langan ti mamaday ta nakabiten. Nagangupay kit din. No saan nga umayagbayad ni Marituyang, ay kapilitan amang rike pakaon. Na, awanan paggatangan mi a itinalakan no kasta. Talaga nga awanan, Maray. Apay, makatawar kayo dita sa bali at Tersina. Ay na marikwanang ultimo 5 saan da akayat nga agpatawar dagiti ta duma at Tersina. Dito nga Tersina. Ay ket makatawar kami a iti adaw. Isuga day tati kunak. Patawarak apatawar kada kayo. Kanayo nakmet nga agpautang ka ni Marituyang. Ngem ita, ibaga nakigden nga aglilinipat tayaw. Ay, sana mabalay. Ay, anday ko. Ay na, kumanadil ka mo't ba na? Marwam kan. Ay, gusto mo na. Ay, agangin tumanen. Di mo pa'y tinarimaan di maitay-tayab nga atap. Kwa, nangigmumot di imbaga ni pare banong ka ni Kwarog nga awan binulbulod na amartilyo. Ay, una yan. Ay, nagmaditigalad dagijay nga agasawa. Ay, aglilinipat gaya ba? Sige, aglilinipat tayo man. Kahit kasanon nga jay bagas. Lipat mo na. Ay, jaklakit di makaturog amang pampanunod. Ay, sus. Na, Irugi naman ang tiagangin. ay, kunakon kay. Ay, ayan di Kwarog. Ay, apay anikwarog ti birukam. Ay, ibaon ko man, tarim na na ti atap. Na, day tala agi babaon ti amom nga ramidan. Sikan ti mapanmang tarimaan. Ay, di mo bagbagakin ni Uncle ko nga dak dito yung tersinam kagawad. Day, apay, ilamlam mangam ni Kapitan. No, Jack ilamangan. Ibaw nakmet nga umuli dyan atap ti balay ta. Day tamo lagayam. Saan mo napaulyan ni Kapitan, talakayan. Imbaw na ki dyan balay da tataba daw. Nabain na ki dyan. Ita, sa bali man ti pangibaunan na kanyak. Ay na, ingkalat tatulungan ni Kapitan. Kasano numatinag ijay bubongda. Di awan tun ti kapitan tayo na anaws. Ay, hinak nga raw din tulungan. Badawng, mangrugin nga agangain. Ingkantari maanon jay diding adanda ni maitayab ti angain. Masadutak pa'y langit Damdaman taon. Namin anon nga imbaon ka. Masadutak nga raw. Imbag jay atep da kapitan tanatarimaanon. Patsumay. Kabailan na yan ni pare inting ti umulay. Ni Kwarog tinakitak anang tarimaan. Ay, kadno kasta, si kamot tayo, ti mapanmang tarimaan, dahi ta diding ti balay. Na, naglaing kan, syaki dahin ti baon mao. Ay, agure ka man to yan. Kasano ang matarimaan ni Kwarog di atap da pare inting? Kadyak pa'y mat-insubli di martilyo na. Nagado a pamuspusan. Day talaang ayam martilyom ti kasapulan da. Esas, pimig sa tiangin na. Ay, delikadong santo yan.
Ay naglaing ka talagang agtarima ni iti atap. Mabalin kong ti mga sawang, Kyle. Mabalinin. Day, daragsak kayo nga agulitag Wanantay, tasanan na maitayab ti atip ti balayaw. Uray agahangin iti napigsa. Palakpakan ta di kwarog. Na, apay di kag palakpak banang. Na, kasano ang makapalakpakak? Kaasimat da pari badong kan marituyang. Ha? Na, Anya tinapasama kadakwada antay? Ay, naitayab jay dideng ti balayda. Ay, kaasi damot at talaga Win kahit anya nga ti planom, inteng. Apay kung mga plano akit kung nadangarod nga glilinipat tayo. Sana ya kwaraw. Katuan mate, siyak amis mo tinang ibaganda. Nanging mau. Na, kasta ka di ti panunot ti adanakem na akapitan? Baybay-an nalatan dagiti kaase akabaranggayan na. Wan mo't ngagpaisawang Kyle. Ay, saan kan ngagsaupay? Mapan yung tulungan ni da. Anyat makunang kwaraw. Inta na Kyle, kasi damot ngagpaisaw. Ay, ayan na ngay ni Kapitan, kandagiti opisyales samang tulong kadata, madam. Ay, awan da pa'y, mate. Dagiti ko kumaray, ayan na ngay. Apay ngagberok-berok ka kasta. Itataka sa pulan taida, isumot ti kawan da. Apay, adda kabaw muntuya. Kano si katinang ibaga, hindi nga aglilinipat na yan. Ayunan niya, ang kunkunak lang dayta. Naibaga maun. Saan mo na mabaling nga ibabaway? Di ka nga minagan-anad ka dagiti balbalikas mau. Jangarod kaya't nagbayad iti utang ka. Anya ka ita. Datan ti kakasay. Awanan ti mayat namang tulong ka data. Ha? Badong, da kapitan kan kwarog mo ti sumungad. Umay datan tulungan. Ay, Wayne. Ay, paray! Adda kami ditoy! Hagbibiting kami dito yadigi ti balay! Anya ngay day ta ited mo kadamari to yang kan kabadong maribanang. Daytoy bagas akanenda, takaasi damot. Pudno dayta maribanang, awan pa'y iluto mi akanon may. Si kangay met marikwanang. Anya met dayta nakasupot nga ited mo. Dagito'y grocery nga ited ko kadakwada. Agyaman na kada kayo, ako kumaray. Kita manday ta marituyang. Uray no imbagam nga aglilinipat tayo ide. Tinulungan da kalata. Si kapay tinatangsit nga agsaong aglilinipat tayo. Ay, kwa ko kumaray. Ibabawi kong dayjay nga imbaga. Nalpas mon anay baga mare. Maibabawim pa'y ayak at nasaktanan tirik nami. Siyak, saan lang nga nasaktan tirik nak? Nalugi ak pa yan. Makitam tikas ta nga aramid mo? Ay, sos. Isumo lagayam akanayon anak karikop jetersi na marikwanang. Mala, di ka madanagan. Takalpasan da ito anapasamak. Agbayad akong. Kasano ang makabayad ka kat kunamot nga aglilinipat tayo? Iris day dayon, maray. Sukat akong itikastaw. Agnanayon tayo nga agpapagayam. Mo kunti bagam na natuyang. Dagsawak pa'y lang, un-unaan na kaon. Katno ko na midi nga glilinipat tayan. Saan aday tati ibaga, kwarog? Ti kayat ko nga ibaga, awanen tilinipat. Kunak man na. Awanen tilinipat, kwaraw! Ay na toyang, annadam ngamin ti balbalikas mo. Nang rona, no saan mo mat amatakdaran. Makadlaw kan tuyan. Woy, makadlaw ako. No agmula ta dito arubayan, agmula may naparinteng kan maribana. Ay na, idi pa iladamaw, nadlaw kunday ta.
Apay dagito yung karubat agtutulad dan sa amin. Talaga mo't atultuladin data. Kita tumakder ta. Nay. Tumakder da, mate. Ay, padasa mga aginat. Oo, kita badong naginat mo't ni Kapitan. Ay, talagang agtutulad Ay, padasak man akudkudan to'y ulo, kahap. Nay, kinudkudan mo ni Mariba ng giulo na. Ay, badaw. Agtugaw taman. Takitaan tanot tuladin data. Ay, way. Agkitan tang agtugaw. Sige. Ah, Nagtugaw daman. ay, madintuyang. Talagang agtutulad Mare, gumatangak man iti tinapay a meriendaan mi kan ni Enteng. Agpili ka dita naka-display, no anya ti kayat mo, Mare. Nay, maribanang. Umay ka mo gumatang iti tinapay. Wen, tanabisinan kami kan ni Enteng anak mulmula ije paraangan me. Agtutulad kayon samot kin ni Kapitan. Na, anya nga agtutulad nga ibagbagamet marituyang. Ang mga nuwag sinungbat kayo dita. Ala, gumatang kayo kiide. Umayak gumatang iti tinapay. Kita am dayta. Asino ti agtutulad ka data. Nakitam lang agpilpili ak iti tinapay, isumatan ti gatangam. Apay kumatuladan ka? Ala, agpili kayon iti tinapay agatangan nyo. Day talamanin ti diyo pag kinaawatan na. Ha! Talagang agtutulad da, badaw. Apay anak ko nam dayta. Agasam, idi na pa nakgimatang iti tinapay ijay tersina ni Marikwanang. At damot ijay ni Maribanang agumatang iti tinapay. Aya. Apay asanda nga ta makapanunot teramiden daya. Tutulad da nga raw. No rumwar ta mapanagmula, rumwar damay. Ay, awan da kita. Agtutulad ta kano, Enteng. Nagkuna. Ni Marituyang, tultuladan ta kano amin nga aramidan da. Nambarak at tuladan ida. Ay, kayat ko nga ruden asong batan ni Marituyang itay. Ay, partakam ka di ti agmerienda. Ta inta ituloy ti agmula itirwar. Ay, isuda at ti agtutulad. Napandamat intuloy tinagmula ije paraangan da, Enteng. Tumalyaw ka, tumalyaw damay. Tati bagada nga agtutulad. Kita man. Agpayapayak Sige. Oh. Agpayapay mo ni Marituyang. Di isuda tinalawag nga agtutulad. Anya nga tati imulmula da. Natang siguro ta agtutulad da nga ron. Anya nga ta anatang. Okra siguro kun kamates. Uray nga ta marunggay. Ay na, agtutulad da nga rod. Tinulad da amin na dagiti mula ta. Apay nga agtalya-talyaw ka dito'y parangan may kwarap. Nay, tinalyaw ka lang, Mike. Agungat kan. Ay, saan ka palubusan nga galay tinatay nga mula may kininana matuyang? Napay ko mga agalak itinatangyaw. Kat nagadumot ti mula da angkel kan antik anatay. Anya tinatay nga mula da? Kasmut lang dagitin mula yung Agtutulad da talaga. Mas adadaw pa itin mula da anatangam da kayaw. Sigurado ka? Wan, naglalang tao. Kan adu ti bunga ti mula da. Marurudak kinitataba daw ang kagawad. Apay. Agasam, 5 basak lang di balay da. Pag suspitsyan na kaon nga agala ka no iti mula da na tayong. Ay na, kasta na talaga. Ado ti lumablabas nga inungungtan na no kasta at tumalyaw da iti arubayan na. Di na lamaw. Mas ado ti mula da angkel kaw. Kawan. Ni angkel kaw, sana na imawt. Agala ti amin na kayat na nga agala iti mula da na tayong. Kawamot. Dumaw-dawat ak iti natengda. Pudno ka day kagawad. Kano ka na yon? Inaldawak sapay ang mapanagal-ala iti bulong ti marunggay da. Mala, saan yung arud atultuladan ni tata badong aan nakaimimawt?
Maribanang, addaak manen. Ay, adda ka manan, marikwanang. Umayak dumawat iti natengyo amulayo kan ni Kapitan. Wanlat ta Ado tinateng midita. Aguma ka nga agala. Ije ko maayan da marito yang dumawat amok nga agunget da. Wen. Adon akaaruba ti pinabainanda. Kasla melawan kasapulan da iti kaaruba da. Saan imas tinateng nuyim imot. Pudno maray. Bayam, ta iso dalaang ti agsida iti mula da anateng. Apay nga ta. Ay na, di mo man panimidan day ta inlutok anatang asidaan ta. Damdamaga nga rod dito'y bagay. No apay nga ta. Apay nga ta nga, anya. Apay asana na imas na ito'y mula ta anateng. Ay, un nga raw. Day tamot ti salsalud-sudak dito'y bagay. Awan ramraman na. Nagtamnay. Anya nga tatiraman dagiti nateng amula da Kapitan ken Maribanang. Makikita kit nga ijay ti pag-alalaan ni Marikwanang. Uray dagiti daduma akaruba. Ijay mulaeng ti pag-alalaan da. Mapankon sa padasin nga agala ijay arubayan da. Awan lat di ka pampanunutin. Panggapwam ko maamapan agala. Kainagado tinatengta. Awan nga rod ramraman na dagito'y mula ta anateng. Padasin tamit ti mula ti sabali Nagadutiking nan ko ang kay. Uray no nateng lang ti sidatayaw. Ay naimas gayam tinateng amula mi kani antim. Isumat lagayam ang nagaduti umay agala. Ay makitkitam dagiti agalala. Umay pa agala dagiti kagawad mau. Ibagbagak nga rod kadakwada anasken nga agmula damit. Kasano ngay no maibos sa dagos dagiti mulayo anateng. Tanagadumat ti umay agala. Agmula kamin tumanan kani antim Nagmayatan ang kail. Nagmayatin nga. Tumulong ka tumod Ha? Day talagsid si damot ti pagalas tuambut. Uy, saan mo't unay ang kail? Si kanto pati nangibos iti sabong ti karabasa. Ta inaldaw ka mga papanagalan. Isagsagot ko lang mo't iti armak abalasang ditadayang kail. Tuyang may lab. Yahoo! Handa kaon. Nagragsak kamutan ang nagapudita paraangan da Kapitan. Ay, kitwan mo ta. Nagadaw, tinala ka nating da. Hadwa talaga gayam ti mula da. Anya day ta nakasakaw. Ay, tay. Agkuti-kuti mag. Pagdaunin na niya. Agtaraok sa mo day ta. Kawitan tuyang. Nangalaam. Kiti jaya. Anya nga ijay. Basta ijay. Ito tudumag di tabalay da Kapitan. Idi mangal alak itinateng. Limabas ija sang wadak. Ay, katinukma ako na. Naglaing kan. Saan ka nga kungay? Napay ko mga gunguta ngay. Kat adan na imas asidaon ta. Ay, kat partsenta nga rodin talutwa maun. Tama nga nuag taraw pa'y. Kat mangag ni parintay. Maray, apay, anya ti inaramid ni kabadong iji paraangan da Kapitan. Apay, napanaya ijay. Wow, nakita. Napansamot nagala iti nateng amula da Kapitan. Ay, excuse me, Marikwanang. Apay ko maamapan pay lang agala itinateng da. Ka nagado ti mula mi anatang. Mas dawak nga rod no apay anakitak ijay. Napan nala binisita ni kumpare na. Kasano kuma na panabinisita kat napan nakimeting ni Kapitan ija munisipyaw. Ay, kastaya. Nagmalmalam ija munisipyaw. Kasta gayam. Nakitak ni Kabadaw nga adda awit-awit na anak kasako. Kan nakasupot. Anya ngay dagijay. Wun nga raw. Anya nga tadagijay. Apay adamagam kanya, kat damdamagak nga rudgan ka. Apay nga main adamagam kanya. Wen ata si kati asawa na, iso arumbang nga amaw. Ay di mo kunaan anatang manantisidaan tay itakadakwarog. Apay, anya ti kayat mo asidaan, aya.
Daytay ko ada payak na. Jay ada karay kay na kuma. Manok, ti kayat mo? Jay ngay kunana na. Kakao kunana. Ay, awan ti kakaok. Anya nga awan. Katno ada may sa akawitan at tarakin ko. Ay, day tangarod kat. Jakmet makitkitan. Naa. Ay. Kaya't mo asawan na po kawan. Ay, ingka kitaan. Tapno mapanagnakam. Ay, amangan no ilimlim mga naklaang. Iso ajak makita. Nakman garot kitaan. Ay, nakitam di kakaok ka. Ha? Kakao? Di ngay kawitan ko. Ha? Itay pa'y abir. Birukag no sa dino tinapnapanan na. Mapukpukaw ang gail. Wun nga rin. Ay, mapukpukaw. Sa pa'y makasidsidak iti kakaok-ok-ok. Tulungan ka namang biro ang gail. Ha? Tapno mairaman akmet ang makasida iti kakao. Kag an-anwan tangay dagiti mula taan nateng no ijay met paraangan da kapitan ti kay kayat mo apagalalaan iti nateng asidaan ta. Bayam ditan ang malaylay. Tapod no, di kunada amas na imas tinatang tikaruba. Hinton kon matiliwan na ka ni kapitan. Sa nabali ata kumparig, may. Nateng laeng ti rumbeng amapan mo alaen. Saan mo nga iraman nga alaen ti taraken na. Limabas nga raw, kitiniliw ko na. Kasano nga'y numaamuan ni kapitan? Kasano amamuan na? Isungagtal na ka. Wanya, nabirukan yun jay kawitan. Saan antay? Kakaok kami kakaok. Ngam awan sumungsungbat. Ay, sus. Tinakaw dan Nagadumot nga min dagiti karuba nga umayagalay tinateng dito'y parangan niya wantay. Ay, saan da sumardeng, aging ga saan da ama ibos dagitaan nateng. Ay, anya nga tanok padasan nga imutan ida. Kagurada kan adagiti tawang gail. Na, Ay, inruam mon tumet ngamin ida. di da ko mamairamanan ati manok ko. Sa pa'y kakaiso na apalpalok magagtasidaan tayaw. Inaladaki din. Adda ka di suspitsam no asino tinangala ang gail. Ay, ada. Asino nga'y? Ay, di mo ibagbaga. Ngam ti suspitsakit ni Paribadong. Oh, Isumot lang ti suspitsa kang gail. Iso matlaeng ti suspetsak. naa. Ay, agpapada tayo gayam. Ang gail. Eh, Kita mau. Nadagal alay tinatang ijerwar. ay, wait. Nimet paribadong. Di ko na siguro kat awan tayo dito. Na, apay ngay nga umay pa lamang ala itinateng ditoy. Kat nagadumet timula da kanituyang na. Paray, apay nga gal-ala ka itinatang may, ah? Nay, apay dakis paray. Kit no nagadua karuba ti umayagal alay tinatang. Kano ada mulam? Way, nadangam na imas tinatang tikaruba. Mapukpukaw, jay manok ka akawitan. Sidaan mi kuma. Ay, di nakpabasulan paray. Awan tinalala ka kawitan. Apay papabasulan ka, kat ibagbagak lang mat. Awan nga rutin nalak. Apay ngay ako na ni kagawad ko ng anakita na kaidi na minsan nga imay ditay. Nagala ka itinatag. Idirimwar ka, ada awit mo anakasakaw. Oh, Ay, dayjay. kanya nga di nakasako. Tila mo ibagbaga na day ta kagawad mo paray. Ha, Saan mo patpatsin day ta kagawad mo? Gaputa ba? kanya't pakainaigan ti kinabaak na iti ibagbagak. Ha, Ay, wala niya. Sige man langay. Amin na kon. Wunayn, pare. wunin. Ay, lawlawag ma. Kunak, wunayn. Siyak tinangalay, tidayja, kawitan mo, pare. Ay makaungat taksan. Apay nga inalam. Ay nagkuna nga alam kat kakaiso na manok ka. Ay, makasidsida kami nga rod kinituyang ko iti manok, pare. Ay naidarom kansan. Pare, agkumpari ta. Itarom nakiday. Ay, agtala ka mo, pare. Ay, pagmultaan ka langan. Ha? So katam di manok ko nga inalam. Day katimultam. Agmulmula manang da kapitan kan maribanang ijay paraangan da. Kitaum ida. Ay, saan mo man idataltalyawin? Apay, dakas no talyawak ida. Pagmultain naktumanin ni pare intingay.
Tumalyawak lang, pagmultahan na ka. Kitwa na. Taddan tumanin mapukaw at arakin na. Kitsak tumanin ti pabasulin na. Pudno mga main, asikatin na nga la ije tarakan na amanaw. Ay, agtal na ka na. Ay, palagip mo pa ilahag, mate. Kasi ak lang arutin na nagmulta. Ay natatabadong, saan ka mamulta no nasaya at tiaramid mo? Ala, agnakam kangaminan. Uncle, Apay ang makaluluwa ka kwa raw. sa anak sana talaga makaasawa. Apay saan? Dahil ta akin natarakim, di ka makaasawa. Binastad na kamanin JRR makabalasa nga taga-ilay. Nagado ang babae dita. Dita laki dinti sang sangitam. Apay abinastad na tinataraki aka nakakay. Da sinaludsod na, Uncle. Kahit nasong bata mo't adagaw. Una, naglaka lang mo dyan sinaludsod na. Anya aya dita sinaludsod na. Dinamag na, no nalawat idagatayaw. Ay anya nga tinsong batmaw. Impudnok ang awan tinalawa dagatayaw. Tapo na mo't adakas ti agulbaw. Unbit. Dita lang sungbat mo, binastad na kan. Imbaga kawan nalawa dagatayaw. Ngam naglalawa ti abot ti agong tayaw. Anya? Apay ngamin aday tatimbagam. Katiso matipod na. Ay, kaman igatangan iti merienda ni Kwarog di tatersinan ni kagawat kwa na. Na, apay ngay nga agmerienda. Pangay ayaw kan kwa na tapno sumardeng nga agsangit. Na, isumot lagayam analadingit asimungad dito balay. Ay, apay ayang agsangsangit. Binastad ka no di balasang nga arman na. Nabastad manan. Maikamanon apan nakabastad na dayta. Naminsan laeng. Linawas samot ang mabasbastad dayjay akanakam. Ay ingkakit di gumatangan tapno maksayan ti sakit tinakam na. Anya ngay tigatangak amerienda na. Ay, makaamukan ano niya tigatangam. Kayat ko dyan naimas sa tinapay. Oh, May soft drinks. soft drinks. Kan tinapay manayin. Nagad-adumit tayo. Ala. Ay, Nayunan nyo pa iti sa nga supot at tinapay manayin. Na, Panayon pa. nagadon. Ay, ada palaman na wano awan. Uray palaman namin. Na! Ay, ingkan. Igatangam, takaasit ti ka anak. Nasaktan unay ti puso na. Apay, asino ti igatagam iti merienda? Ay, haniman kwarog, mare. Nabastad kanumanen. Iso aday to iti pangayayon ni Inteng. Ay, unay matan. May kamanunday tapat nakabastad ni Kwarog. Wen nga rod Di nantumot ngamin amot ibagbagana. Anya ngamin ti damdamagan ti babalasang kankwana. Di nala masungbatan na nasayaat. Di na magkanujay balasang. No adda nalawa adaga ni Kwarog. Robang ko mga min arinukod ni Kwarog jay dagana. Tapno muna at isungsungbat na. Ay, saan mo't nga rod, tasabali ti insungbat na. Ti kunana, nalawa ka no nga abot ti agong ti adda. Na, ay katalaga ang mabastad no kasta. Ay, ay, masapul gayam nga adda nalawa adaga ti agar-aram abaro. Tapno sungbatan ti balasang. Ay, wan mare. Podno day ta kinunam. Kasta ti uso ita apanawan. Angay, kanak amin dagito yung pagatang mo amirindak Ay, mala. Tapno maagasan mo't dayta sakit ng loob mo. May talaga nasakit ti loob ka, Wangkay. Oy, angam no adda mabate. Ket kukwa kanya. Apay ko mga ibatsan ka, at saan ka mo't anabastay. Ay, mabastad ako ma. Angam, ay wanan niya. Saklang timangan ka dagitaw Sige nga ro din. Kanam aminin. Paray, daman lang damagat king ka. Ano yan? Pudno aya, nabastad man ni Kwarab. Na? Ay, paray. Nakadamagam iti dayta. Saan mo't anabastad damaw? Ay na pare, iso ti pag-iistoryaan da dito kabildatan.
Huh? Saan mo nga liba? Ay na, nagbiitan na nagwaras. Dahil tangamin nakaanakam kay. Saan na nga mouth ti agaran? Ay. Don't say that, paray. Pudno, mate. Sino ko matimalaan na nga? Da- No saan asi kang uncle na? Katawa pa tilukon, nay. Kit makakatawa nga ron, paray. Kapay dito'y masangwanak ti pagkatawaam. Ah, Marurudakin ka. Ala, sige. mala, mapanak man langin na jibang kag ko, paray. Ay, awanain. Sana na makasawa ni Kwaraw kakanakam. At ay bagaking katuya. Kit sigurado nga katawa ka. Anya dayta. Apay, di mo pa nadamag. Anabastad manan ni Kwaraw. Ah, ni Kwaraw, nabastad manan. Kung naking ka kahit nagkatawa ka. Kano lang idinagdinamag anabastad. Iso nga ron ti ko nakin ni Parinteng. Aday ta ka na kan na. Saan na nga mau ti dumiskarte ti balasang? Ay, nagadudan abaak dito'y barangay kabildatan. Ay, nalandingit pa ilang ni Kwaraw. Aging gaita. Kat no inibos na jay tinapay nga impagatang mo. Si kaman mo ti mabastad. Napay nalaka ti mabastad. Aya. Kunak man numayaten no makapangan iti tinapay. Oho. Di nantupay kaya ti mapanagpasada. Iso ama siyanak nga rudin. Na, kat, anya nga iti kayat mo asawan. Ay, pagsidaan ta iti naimas. Anya nga iti kayat na. Inakdamagan ano anyat kayat na. Inasken ama ay ayo tati ka anak ka. Ay, Kwaraw kaanakan. Di na pa'y kasarsaritan kay. Na Taging gay dakit nasakit pa'y lang ti pusok pa nasaktan. ayan na abanda tinasakit ako nam. Kat dito'y pusok Anya? Ay, luko. Puso ko nam, tiyan mo matap aprosam. Karaman nan Ha? Ay, sa bagay, agin na si dagdalaang. Puso, tiyan. Oh. Isungarod na nasakit pirme Oy na. Ay, ibagam no niya tikayat mo asidaan. Ha? Mabalin ang kail? Win! Paikit din. Asaan? Ay kato na. Tanay, masakitak. Ang kail. Kaya't ko ti agsida iti karni ti manaw. Ay, sige. Partyan mi kini antim di kalulukmagan amanok na. Ang kangarodan ti liwain. Na, siyak pa ilang mo't nga daangkit kan rayo man na ti ibaon mo. Sika na! Sana nga ang mabalin ang mapanagtilew. Nasakit pa lang ti puso ka na bastard. Na Nagut-ot gayam ti mabastad ang kail. Isuwain kan. Nagtiliw ka ni ti manaw. Adda metaraken mo amanok. Angem no apay ajay pay manok ko timpasidam kan ni Kwarog. Di ka lamaasyan mo't kanikwarog na bastard nga ron. Kat, maagasan nga ron tinasaktan a puso na no pagsidam iti karnet manok. Ay, una, maagasan adagus. Oh, Ay, sapay la ko mga ron takas ka. ay, tiliwa kong di manaw. Makatiliw ka. Di kan tupay makataray. Na, tawalang bilib. Ikarigatak unay Nay, hindi ka kamatan ni Parinting tuya. Apay, di mo aya makita. Naglawag ang manok, di kam kamatan na. Ay, Wayne. Good. Saan na makamatan? Kita matuyang. Saan na makataray ni Parinting? Lakayan na talaga. Ay na, imbes akatawaam, mapan mo ki di tulungan. Apay ko matulungan ngay. Si Dayan na di isudat yung tilew. Ay na, naitiklab ni Kapitan. Saan na matilew niya manok tuyang? Ay saus in katulungan ng kasimot ni Kapitan. Ay, di naman mulagatan di kasta tuyang. Nadakid dawam kin ni Kapitan wun adagaws. Iso nga ita, inka mo tumulaw. Ay, wala niya. Darasam, inkan. Winahin, mapanakaw. Nangayturan na. Aray! Natiliw mo, di manok. Ay, saan nga ron? Ay, nagpartak at tumarayan. Tumayabay. No kaya mo, di tulungan ka namang tilew, paray. Ay, unman nga ron tanay. Ay, mabisinan di ko arag. Iso taxi da.
Uwan nga ron. Amumot siguro nabastad. Iso masapol naimas ti si Dana. Ay, nagswerte na kuwaraw. Tanaimas pa iti sidain na. Kit nabastad lang, mate. Masyanak nga raw, tako na sakit ka no ti puso na. Sige paray, tulungan ka namang tilaw iti manaw. Una, ipagpagapom ka ni Kwarog. Nagswerte lakit din ayan ni Kwarog, Maray. Anya nagswerte asasawam ka nabastad lang arudan. Kaano itil-tiliwan ni Kapitan iti manok asidaan na. Gaputan na bastid kanaw. Nagmayatan ti biyag ni Kwarog no kasta. Ni Kapitan, saan basta-basta agsida iti taraken na amanok. Malaksid ano birthday na. Ngam iti agundaway, impartyan na iti manok ni Kwarog. Nagmayatan ti biyag ni Kwarog kalpasan anabastad. Una, kay kayat nan ati mabastid maray. Kan uray saan anabastid. Ibaga na latan anabastid. Tapno pagsidaan da iti manaw. Saan akong ngagpaspasada, tataba daw? Ay, saan ay? Apay ngay. Napay lang, kitadan ni Uncle ko amang pakan kanyak. No kasta, ijay kan balayda nga gigyan. Way, nagmayat yan ni Jibalayda. No kasta, saan kan nga agarem? Sanay, ang mga numabastudak tumanayin. Ay na, gagangay na ti agarem. Ada talaga gundaway, mabastid ka. Narigat ti mabastad. Amo ka, ang nagado dita, babalasa nga mabalin mo nga armay. Naglaing damot amang bastad. Kahit saan ka nga din ang mga sawa. Sanay, nagado kami matabak dito'y kabildatan. Kasano nga, Maribanag? Agyan ka no magaya mo ni Jibalayo ni Kwarag. Naguna. Ni Kwarag. Na, kasano ngayon, Jebalay na? Ay, kaya ka mo Angam ko na. Kaya nangarod ka na, ti agyan ni Jibalayaw. Kandi na kano kayatan, ti agarem. Ay kat aglaklakay nga rudan abaroa. Sa pagsagsagana kami kanituyang agbalin aninong kaninang na. Ay kat dagijay nga rud nagdadak la kaldero ti paglutuan iti kanon no kasta. Ay, katuwin na, Maray. Mabalinti agdaman. Ha? Ay, nagpintasin da ito yung balasan. Ay, adeng. Anya ka diti damagam. Amamuyo ka din ni Kwarog. Kwarog ko nam. Ay wan, amok. Ape adamdamagam ading balasang. Ag-textmate kami ngamin. Kaya't ko kumangagkita kami. Iso asya kung tinangdanon ken kuana dito barangay da nga ibagbagana. Ha? Ay na, paribadong. Saan nga agbaak ni Kwarog? Makaasawan ni Kwarog. Ay, Kwarog, ada mang birbirokan ka. Daya, mate. Ay, banang, anya di bagbagam amang birbirokan ni Kwarog. Imbagak nga rud nga adda. Napintas abalasang. Oh, nangag mo, napintas ka no pa balasang. Basta din naktumanay. Na, Apay nga min aya nga ibagbagam abastudan na ka. Kat isupay ang timang birbirokan ka. Amok na ita. Isudya ka textmate ka. Di nakapay nakita. Angam no makita nak. Sigurado basta din nakadagaws. ay di mo nga ron kayat amapan kasarita. Sanay, mabuti nga ka mabastay. Ay no di mo kayat siya kung timapan makisarita. Nagkunakan ka, intay. Ay, mapan ko lang kasarita di napintas na balasang Ay, dito'y kalaang unag, tibalay. Asino nga timapan mang kasarita. Kababain sa pay taga-ili. Kat siyempre, siyak, timapan makisarita. Sayang. Maray, nagpintasang di balasang amang berbero kinikwaraw. Ay, nakita mo? Wag, kaano nagpudaw, kan long hair. Ay ngam saan kanomot akayat ni Kwarog asangwan. Gundaway na kumadaytan. Wan nga rod nabastad laang dinan kayat ti agaram. Mas daawak man kinikwaraw, no apay akabuteng na ti agaraw. Siyak nga tamot, Mare.
Kaano nga taas sumangbay mati lalaki nga agaram kanya. Na, Ah, mangnam na makapailaang magkaya maray. ah, Kunak no inaklon mo ngagnanayo na baak ka. Ay! na, Ni kwarog mat. Apay adi na kaya't asangwan ngay. ay, kwa nga mayin balasang ko. Adarikrik na na. Ang ibagak nga umay nakanto pa siya rin ije balayaw. Amo na, ti ayan ti balayaw? Amo na anana. Kat no nabayag kami nga ag-text mate. Ah, kasta ka de? O sige nana. Umay naktulangan bisitaan iti balay mi intun umimbag. Sige. Ibagak to day takon kuha na. Ngaroden kaya ti agar, mangkal. Ay, sayang mo na dyan balasang akwarog. Ikaarman ijibalay da. Kasano nga no, basta din naktumanain. Ipartyan kan tumanan iti manok. Talaga angkal. Igatangan kan tumanan iti tinapay. Oh, Ice cream to kumamutin ha? Ay, naumakan iti merienda at tinapay. Ice cream to nga raw. Ice cream. No problem. Gamday. Saya atem ti sumungbat kadagiti sa ludsud ng tukon ka. Wanang kay. No damagan na no nalawat ti dagam. Anya nga iti isungbat ma. O di isong bat ko nga hektarya ti daga. Ay, wala! Ay na, kwarog. Sukatam ti diskartem nga agaram. Tapno makaasawa kan. Ay, angkal. Apay ngagsangsangit ka. Tinapis dakdagi tinalalastog a lalaki di ta ilay. Anya? Awan mo't basol ka. Agur-urayak lang iti pasahiros ko iti paradaan may. Kalat mo't ngay masidagda. Iti kwan, tinapis dak madlatan. Ay, mabigbig mo, dagiti nang tapiskan ka. Apay angkal. Inak ikan iti pagnakmada ah. Ha? Saan ang mabalayin at taptapisan wano abuswunda ka? Kaasi akmat angkal. Ay, no kayat mo. Tapisan tamot dagiti nang tapiskan ka. Kabailam. Apay kit din asaan ngay. Sa nakatakrot. Remember that? Yes. Sana takrot ti angkal ka. Naturid akwarag. Naturad ni angkal ka. Naturad. Iso ti pag-iistoryaan da dita ili ita, maribanang. Chiptano diti kabildatan at tinapis dagiti naglalastog a lalaki at taga-ili. Ay, no apay met anipay kwarog tinakurso na daan da. Ay, kasta dagiti taga-ili. Kaaduan kadakwada. Naglalastog da. Kat, anya nga iti aramidan ni Kapitan. Ay, kat nakaunget ah. Ay, sos, delikado dagita ang naglalastog a lalaki. Ay, lakit di ah. Kaasida ka ni Intay. Ni Kapitan pa'y matikunam, natural. Nan, kita man jay tinapis dagiti lastog alalakay, kwaraw. Dahito iniaw. Dito ituktok ka. Ay, saus! Nagbukol pa'y laang mag. Nagsakit nga raw. Urayak lang na ulaw iday. Imbaga mag, kini Kapitan. Wala. Bayam, ta ibagak kini tatam abadaw. Payanas ka na mamuan na. Amumatan ni tatam abadaw. Saan na basta itulok nga addamang tapis kadagiti kalugaran na. Naturid mo't aya. Ni tatam abadong paiti ko na. Nutin nurudan lang. Awan makaabakan ko na. Kasta ka day. Italangan na amuwa ka naturid gayam ni tata ba daw? Una, naturturag ngam ni Kapitan. Day tama tijak patsay. Ay sos, patyon na kwarog. Awan at rasam ni tatam abadaw. Para kanyak. Naturturid ni Uncle Kao. Na idomdoma ti kinaturag ni tatam abadaw. Kwaraw. Tinapis na di kwaraw? Wan ka nung araw.
Nakitak nga agpayso jay bukol ijay ulo na. Ay, kaasimag. Asino tilastog anang tapis king kuana? Dagiti taga-ili kanaw. Mapanak man, tadanog-danugag ida. Na, papanam ngay. Jak itulok, abas talatan tapisinda ni Kwaraw. Ay, saan ka na mapan? Ay san nakalapdan tuyang. Lumaban naktay sakit ko ni Kwaraw. Sanag, bay amon ta ni kapitan ti makamaw. Anya nga bita muna na ita, kapitan. Iso nga ron ti kapitan. Uray man tatakrut, Mike. Ay sos, di mo ibaga ti kasta ba daong. Aguli mo kalaang, no kasapulan da ka, umay da ka ayaban. Ay, makadandanog akong kay. Dagi jayon da kwarog kun kapitan. Nay, sa dino nga di papananda. Ay kati jay ili biro kenda dagi ti lastog alalakay. Siya kumakay, timapan. Kwarog, adatan dito'y paradaan dito'y ilay. Kayan nga dagiti nalalastog alalaki anang tapiskan ka. At dada siguro inton madamdamang gail. Ayuyang dagat dito'y paradaan, may. Nagado at tapisan da. Si kapay laang met akaanakan ti katuturadan a kapitan. Hanggang dagitadan aw. Dagita nga umas asidag ita. Manang gail. Aya, kapay adi mo ipagbaga. 1, 2, 3. Sa kapulo daman. Nagmamaskulado da pa'y aw. Sapay nagtatayag da. Ay. Oy, siga. Apay nga da ka manan ditoy, ha? Kwa, Kayat mo, tatapisin da ka manan. Ay, sus. saan kayo nga umasidag? Kadwak ni Uncle Kaw. Dayto'y aw. Hoy, Uncle, nagtagarikan na Uwan, siyak ni Uncle na naanos nasingpat. Apay, lumaban ka, ha? Ha? Ay, adaya imbagak alumabanak. Anya pa lang tururayan yung ay. Ay, kwarog, agawitan, darasan. Kunak man no lumaban ka, Uncle. Amangan no, kugtaran data. Anya nga'y tinapasamak. Awan mo't mauray kung agistoryan. Kwantay. Ne. Mm. Apay akidag-kidagam ni Kwarog, inteng. Ay bayam ang agistorya. Siyak nga ron ti agistorya. Kwa. Unantay, ni Uncle Kunti agistorya. Sige, tagdengdengegak. Ay, dinanog-danog mi ida. Kinugtakugtaran mi ida. Kasta aya tinapasamak, Uncle. Isumit. Apaw! Kasta unay ataray da. Saan ka di kwarog? Buwan ko na muna. Ay, wanin Uncle. Kasla saan mo't anak kapapati ti inistorya ni Uncle mo, Kwarog. Di istorya ijay ile, idi masidag dagiti sangapulo alalaki kada kapitan ken Kwarog, nagpartakda nga imadayaw. Na, sa bali mo ti istorya ni kapitan dito'y barangay tayaw. Uray la kano limabaga ni kapitan idi makita na dagiti sangapulo alalaki. Agasam ngay ngamin dagita sa nga pulo alalakay. Mabutang ni kapitan. Kano istoryaan na alimabanda? Maray kanaw dagiti sa nga pulo alalakay. Anya ya tipod no napasamak, Kwaraw. Kayat mo ang maamuan jay pudnaw. Kito na. Intarayan mi dagiti sa nga pulo alalakay. Ay, unay mo ni Uncle man. Kunanamit ngamin na naturayd. Na matiak mait. Ay, takrot mo gaya. Sige, mapanak man na nagpasada tataba daw. Sapay ko ma, tasaan kun amaranaan dagi dyan alalakay. Ibagam lag, no kasapulam di tulong ko, Kwaraw. Apay, naturad kamot aya tataba daw. Saan mo na damagay? Tatalaga naturida, Kwaraw. Makitam to Napanmanan nagpasada ni Kwaraw, maray. Wen, Mare. Kasanungay no tapisendan tumanan. Saan siguron, Mare? Tadinanog-danog kan kinugtakugtaran mo't ina ni Inteng. Sa bali mo ti istoryada, maray. Intarayan kanumo da kapitan dagiti lalaki alas taog. Ay? Jak ammo no asino ti patsyag, Marituyang. Ay, maulawa.
Antay! Apay, ngagsangsangit ka. Ni uncle ko nga eh. Ay, Inteng, umay ka man ditoy. Apay! Nagsangsangit ka ba na kwaraw? Tinapisdak manen dagiti naglalasto ka lalaki angkay. Makitam day ta, Inteng. Kunak man nulimaban kayo kadagi dya lalaki. Kwa. Limaban kami, met. Na, apay nga raw asaan da asar dengan ni Kwarog. Ha? Apay nga ta. Ay, masungbatam ka di kwarog. Binilin na kasan nga tagtagaray. Ita, ipasungbat mo kanya. Na, Kasi kamot ko araw. Kita ni Tatam Abadong. Masyan kan ka. Talaga mo't ngamin nakakasiyak. Saan da ka nasardengan at apisen da kita lalaki? Sa anak sang ngagpasada, tataba daw. Ay saan ang mabalin Anya nga iti pagluganan mi nga agpailay, no saan kan nga agpasada. Nagadwa tricycle dita. Di mi kayat ti aglugan iti sa balay. Takas kasiro dagiti daduma driver. Mabuti nga kung ngagpailay. Saan ka nga agbuteng, kwarog? Mabuti nga ngaruday. Siyak, ti makamuking ka. Kunak tumakeng ka. Saan arumbang amabuteng ka? Basta kadwam ni Tatam Abadong. Isungag talag ka kanya, kwarog. Saan ko akabutang da kita? Uray sa nga pulo da? Uray pa sa nga gasaut. Badaw, saan mo asubsobraan Apay, kabailam alabanan ti sangagasot o lalakay. Kunaklag mo ita. Kasanong arot matulungam ngay ni Kwaraw. Adamanan ni Badong nga ginlalaeng. Kunamblan asino mo't anaturid da ita. Isumat ti kunana ang kail. Kabaalan na kanwa tulungan. Anya nga iti maitulong na kan kadadya taaw. Kalabanan na kano dagi dyan ng tapis kanyak. Ha? Amo na asa nga pulo da? Imbagak mag. Sumana umot ni pari Badong adi na pa'y nakit-kita. Mapan kami kano inton bigati dyan ilay. Dua kayo lang? Isumat ti kuna ni Tata Badaw. Ay, sumurotak man. Anya nga iti aramidam. Lumabanak mo't Sana nang kail. Ha? Ang mga ano ado ti agbuya at tao. Katawahan da ka lang. Kwa, uray para anawa, mabalay. Para anawa ka lang. Kwa gayam. Para sangga. No, danog kan kuktar. Di siyak timang sangga. Ha? Kwarog, apay nga itugot mo pa ilang ng kilmaw. Isumat ti kayat na. Iso pa pampamiriendahin ta. Ipati maun. Nangag ko na jay. Nay, Ha? Ay, agbati kan paray. na, Kasi ka lang ijay. kanakak na ita agrabyado, ibati na. Isurot tahan Tata Badaw. Kasimat ni Uncle Kao no agbatay. Saan ka lang agpa-display jay, paray? At dadan dito'y dagiti naglalastog ang lalaki aw. Kaya't mo asawin, inununan da tayo. Huwag, isudan dagita aw. Umuna kayong ta, dito yak pa'y igid. Nangag mo, Kwarog. Kanya nga'y tararamidan dito niyang kalma. Kwa, agbuya Ay, nagbati ka lang kuman, paray. Na, Tata Badaw, umasidagdan dagiti lalaki. Ay, jak kabutang ni ida. Anyat kaya yaw. Laban, unaw. Puro mo't lalakay dagiti intugot mo akadwam. Ay, isuda nga minti naturay. Uray lakayak, tanalay nga kadumanaw. Jak mamati. kami mamatay. Mamati kayo kakadwa. Saan? Saan kami mamatay? Saan gayam, Ano naglaing? Nay, namnamin sandaan na to ang. Nakitam dahi dyan, Kyle. Naglaing ka, pare. Kasano nga inaramid mo na ita? Sigod mo't kami nanalay paray. No kayam nga aramidin, kayak mo't Dahi ta, lumaban mo ni Uncle Kao. Anya nga itinaramid ni Uncle Kao. Nakita yung tinaramid ka. Tayo ka mo lang, paray. Ngamnay, timaridan. Nakita yung, Ay, saan nyo napaglulukwan ni Kwarog, siyak ngay Kwarog. Saan ka kadi abilib kanyak? Ay, wan manlangan. Bilibak kada kayo atwa.
Amuyo ti ayan ni Kwarog, kukumare. Ay, birbirukan ngamin ni Intingkad. Nay, nagmalamot asaan ko ang nakita dito tersinak. Amaw, no sa dino ti ayan na. Ay, ibagam nga ruden ano amaw marituyang. At dayjay balay may. Sorsorwan ni badungkaw no kasano alumaban kadagiti nalalastaw. Rumbang apa isuro ni Kwaraw, ta isukat nga ron ti chiptanod. Una, at daya may chip tanod at tapis-tapis ang dalatan. Sige, dayta nga rod ti ibagak ka ni Inteng. Apay ni Kapitan Maray, di na kayat ti masurwan? Wan, Maribanang, ibagam ka ni Kapitan nga agpasuro ka ni Kabadong. Librin samag! Yahaw, Uncle! Katawa ka ba? Naggapuha ka nagpasada. Kut! At dalas to lalaki ang nailugan ka. Di na kahit agbayad iti pliti na. Lumaban iti siningir ka. Amom tinaramit ka. Tinapis ko Ay, nagturidente ka anak ka. Sinuruan nak namin ni Tata ba daw? Aya! Ay, mapanak mo't agpasuro. Sanda ko na mailupit-lupit ita. Amo kon ti lumaban ang kang. Ay, kabaranggayan! Liklikan tiyag palastog. Nasaysaya at latati na talina ay apan nakilangan. Iti uray asinuman.